Ah, warna namonyo lah. Tahan main ni. Biru. Biru, hijau, ah, main. Biru. Biru. Iyo. Kalau di kampuang hijau namo sadonyo kan? Iyo, sama. Hijau deh sadonyo. Iyo. Kalau anu, kalau biru, itam samo deh. Itam aja kan? Malah sabanta karajonyo lah lihai. Yo. Lah pandai nyo mekek batu ge surang. Mekek batu pandai? Apo pandai mekek batu tu lah dapua tu nyo. Yo. Dia nak dikapek-kapek yang tak indah. Dia nak kapek-kapek lah. Ado lo urang Jawa pai kami lah. Ai, urang awak nak Jawa dah. Disuruah di Cino maikak batu. Ado kapek batu tu limo. Ah, tibo toke siap sore kan. Ka magiah gaji. Ah, dah ikak batu dah. Mana? Dikapek batu tu limo. Dah tu sampai ni macam ka Indonesia buka ikak batu je. Lawak. Hah? Iyo. Ah, macam. Iyo. Ah, itulah lah, Mak, kamanakan tu. Inyo suntuak jo tu, eh. Ah, lah, itu kan, itu suko banyak, ah, nambah lah datang kamari urang karajo. Datang kamari kecil, kan. Ah, itu mereka banyak. Iyo. Datang kamari itu, Pak Mister Tolong tu, Pak tu kan, banyak Mister Tolong, Pak. Iyo, macam tu bisa. Macam tu bisa, Pak. Itu nyo, datang kama-kama, eh. Awak ka manyabuik ka apo, ambo awak ka marantau ka Jakarta. Bosan lo awak di Malaysia ko, ka tantu ojok je doh. Iyo, Wak, sabananyo awak barangkali apo nyo, awak lahia di Malaysia. Awak apo dari kampuang marantau kamari, marantau kamari, maso tu urang alun lahia tu. Ah, pai apo yang ma kamari. Alah tibo siko lah 2 tahun apo siko lahia. Ah, lah baisi ang kini tu. Ang ka marantau pulo, marantau pulo Jakarta. Ah, jadi di Jakarta tu ang lah jadi urang baru pulo tu. Sabab ang lah warga nagara Malaysia, marantau pulo ka Jakarta. Tapi, kalau sumangaik ang bantuak itu, jak Pak, sabananyo ndak lo ka malarang tu, Wan. Jo mah, iko, ah, apo, iko mah, contoh kayo apo, mah. Sampai pagi, sampai patang, sampai patang, sampai isuak. Ah, kalau nak urang dah karajo je lah. Nolong apo urang, tanyo nak tolong, yang banyak urang menang tu. Apo lah marantau ka Jakarta, apo lah janang marantau ka Jakarta. Ayo. Iyo, memang lah bantuak itu, awak ko, Bang, kadang-kadang awak ko takana apo parasaan awak, kadang-kadang kami jamaah, lari ati gitu. Nah, basa diri ko lah pamenan diri awak, jadi pangagal lah parasaan awak. Jadi, harapan apo nak, kalau iyo, apo, ah, sangaik ati wang, batua-batua mangana untuang lagi. Dia tarang lah. Ah, jadi bacuri dulu samo gadang di Jakarta tu, siang pulo tu, pengaruh lingkungan. Ah, ndak itu doh. Ah, kalau pai ka Jakarta tu, ang nanti apo ado aja apo di Jakarta tu, pas aja ramai urang. Ah, tadi kan, ramai tu aja apo di Jakarta tu. Pas tu mama-mama saya kan banyak tu di Jakarta tu. Ah, tamui mama tu minta pandapek ka inyo, rencana Jakarta manga tu. Apo kau tahu? Balai kaki limo. Ah, santiang tu apak, tapi anak apak yang tagak di galeh je, nah, nyo, ah, itulah. Ah, mungkin salamo ko ang lah tu, minai ang nak kajo-kajo bangunan tu, mungkin minai ang mungkin mangaleh, ah, sanang ati apak. Sabab apak dulu mangaleh tu, kajo apak. Tapi, baa namo tu, di ujuang palasaian mah, tu suratan apak, nah, bakajo bangunan, waktu dulu tu bangunan. Ah, itu mangaleh ko lai jaleh dah. Partamo lah. Partamo, awak rajin sumbayang. Ah, nan kaduo, jujur. Ah, pandai-pandai maambiak ati inyo samang. Ah, itu pasan apak. Nan katigo, guru samo gadang, jan dipaturuikan. Karano anak awak bansaik. Lai tadanga tu. Ah, jadi pasan apak, Jang. Kalau ka pai ang ka Jakarta, marantau, tamui mamak dulu, Firdaus. Ah, mintak pandapek ka inyo. Ah, dangakan nasihaiknyo. Ah, itulah. Jadi, apak, namo ko, bilo jam bara pai bisuak? Bilo tigo ari ka pai? Sampai kiro 1 pai. 1 pai. Ah, apak ka magiah ang, apo kan ndak ado doh modal untuak ka mangaleh kan ndak ado doh. Ah, tapi sakali kiro untuak ka balanjo ko, ah. Ah, lai pitih, apak tu. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, salapan, sambilan, 10. Nah, ko pitih 500 ringgik, ayo. Kalau aku kan pitih 500 ringgik ko, sajuta satangah ko pitih Indonesia. Aku nak ado dapat, ayo. Limo lah, yo. Samo Pado usaho amak tu. Mintak pandapek je nyo lah. Sia nan baralek ini? Sungai Tambi. Sungai Tambi ko lamo yo? Ini langsuang Sungai nak? Eh, Sungai Tambi urang Tabangko. Ah, bini Sungai. Anu e ko, minantu e ko? Minantu e ko urang ayah e, ayah induak e, urang Sungai Tariak. Oh, iyo. Ayah e ko, kalau ndak salah, urang Ini tahu itu. Ini pandai Minang, Pak, emang? Ya, ya. Ya, bini kan Minang. Iya, Minang, ya. Inyo ko urang bansaik mangkini-kini tu. Samo tu, Pak. Main musik dulu, Pak. Iya. Main musik tukang gitar awak tu. Oh. Iya, iya, nan panganten, nan panganten, nan tapi. Tukang gitar awak. Jadi, dia nasi elok. Oh, surat tanah, surat tanah janjiannyo kepala tigo. Iyo. Itu janjiannyo dulu jo urang saurang tu. Iyo lah. 70 masuak. Ini narimo lah, yo. Naiak daun, eh. Ndak, nyo ado anak surang tu, ah. Iyo. Padusi. Nama tu bini Siman, kan? Karena bini Siman lah, jelas. Iyo. Bini Siman. Oh. Babutuah lalek di Panggang. Panggang, eh. Di maso inyo kanai tu dulu inyo buka kadai runcik di Taman Kosa. Taman Kosa Sampang. Taman Kosa Sampang. Oh, nampak di India, di India nampak di maso ketek-ketek budak tu lari-lari. Ya. Di muko kadai runcik tu. Ya. Eh, ini budak bawa tua lah. Masih, eh? Tu budak nan anak bini Siman tu antaro Malaysia ndak tahu lah. Ya. Pokoknyo ini budak bawa tua lah nanti usah. Oh, bawa tua. Tua. Oh, iya, iya. Tua. Iya, iya, iya. Nanti usah. Iya. Sudah tu, sabalum nyo buka kadai runcik ko, nan induak ko. Tak ada dekat sisi. Iya. Oh, dah. Umat tadi. Ado India. Iya, iya. India tu bakal samo bakal. Jadi, kayak di sini, Kementerian Komunikasi. Iya. Dilihat tangan lah. Oh. Lalu dilihat tangan lah, dilihat tangan lah. Ini satu masa nanti awak banyak senang lah. Ada om. Ndak, banyak senang. Banyak senang, oh, banyak senang, eh. Jadi waktu tadi memang lah tibo janji yang itu tu ndak batepati, ya. Jadi, waktu yang tu, usaha awak jan tagamang. Cameh naik. Jan cameh. Iya. Kok kayo awak jan sombong. Iya, iya. Jan urang bansaik tu, jan dianggap anu, ya, dianggap anu lalu, ya. Di bawah awak, ya. Pandanglah urang nan bansaik tu, samulia-mulia, ka awak nan manciptakan nan baik ka dunia. Iya, iya. Jangan sampai kito ko melebihi daripado Allah. Iya. Sedangkan Allah menciptakan awak ka dunia, ibaratkan kito diciptakan ka dunia kan samo. Iya, betul. Perbedaan dari satu sama lain, derajat dan pangkat kayo dan bansaik. Iya. Di sebalik itu awak ado memahami. Iya. Jangan sampai awak lah kayo, awak lupo. Iya. Ibaratkan kacang dibulik, kan lupo daratan. Iya. Nah, awak lah manampuah jalan sanang, ya. Iya. Tantu lai. Bilo awak kayo ko, ndak ka manambah susah ko, tantu. Iya. Kalau Allah berkehendak, sekejap mato, sekeliak mato bisa diambiak. Iya. Jadi, kanalah iduik. Kadang-kadang tu kayo awak, kana urang susah, kana urang susah, kana urang susah. Ado urang susah, susah awak, awak banyak tu urang lagi susah pado awak. Karena urang susah dan di awak di sama-sama di kayo tu, awak mamandang urang, urang nan susah ko, ibaratkan mamandang bawah juga, ya. Tidak remeh je urang, ya. Jadi, kalau tadi tu, jan lupo, jan tagamang, dan jan cameh. Jan sombong. Jadi, ya lah tu. Oh, berarti kini ko awak rumah Lek Sungai Tambi, be? Sungai Tambi, ya. Ah, Mak Suharto bilo, Lek, kini, Lek? Ya? Suharto. Iyo, deteh. Deteh. Malam kini kan? Panang kota. Oh, iyo. Aku susah molor. Ah, iyo. Tadi tu, nan baralek namo tu, tadi tu, teh namo urang awak tadi. Iyo. Kadang-kadang, iyo, awak tu Maikuik kecek anak, anak nak siko lah, iko lah, itu lah, kecek anak. Awak maikuikan, sedangkan anak tu, awak yang manasimi anak. Iyalah. Awak yang kecek anak ka didanga. Jadi hilang tradisi, hilang adaik awak. Iya. Jadi sampai hilang lah. Jadi ditukar lo. Ditukar lo adaik awak kan. Hilang tradisi, hilang adaik awak, hilang caro awak. Macam tambua ko, macam musik ko. Iya. Sajak mulo awak, alun ado musik, awak tambua awak lai, musik ko lah ado. Tambua ko lah ado. Iya. Jadi, baa kecek awak ka mailang. Awak marantau ka Malaysia. Urang awak di Malaysia ko alun tahun sisuak tu lah jemput. Mereka tu ni. Ya, mereka tu ni. Iya. Iya. Jadi, di kampuang di ma? Di ma? Luak. Luak, di ma? PLTA. PLTA mana? Malaysia. Iya, iya. Kami di Air Terjun. Kalau awak dari India, awak lah tambah dulu. Kalau lalu dari Ulakan, nyo lah tambah dulu. Iya, iya. Daruang, Daruang. Oh, Daruang. Daruang. Iya. Itu Jenego. Itu Jenego. Ambo Jenego dasar Alam. Pinggang. Oke. Oke. Ambo Pinggang. Oke. Ambo Ajuang. Ajuang. Abah ambo Ajuang Alam. Abah ambo Cangkeh. Kampuang di Parmen lah. Ayah angek ambo nan baisi Sungai Intai. Sungai Intai. Oh iyo, berarti bako, nan baliak ko bako lah, nan baliak, eh? Nah, iyo. Ya, bako baliak ni mah. Ya, ambo ayah urang Sumba. Bini ambo batamu urang Sumba. Oh, iyo. Sumba. Kini ko urang Tuadang, eh? Ah, Sumba. Urang Tuadang, urang Piliang. Ah, iyolah, basuo baliak di alek Mak Suharto. Tu mamak lah tu, Mak Suharto. Ah, iyolah. Iyolah. Santai lah, awak tambuih lah, eh. Tambuih tagarak tagudun, tagarak tagudun. Wan, Wan. Wan. Eh, Chan, manih, Chan. Manih, Bang? Elok ni. Udah maraso lah, dak lo manih. Lah 5 sendok gulo, eh. Pakai es mana ado es, Wan? Sikit je. Tak mana? Ada tu. Ya, sini, sini. Masuk dalam kah? Ko dapek ne, di apo ne, di Ajinomoto senek. Ajinomoto. Ah, ya. Moto, kunik. Lado nak? Garam, asam. Lauak, semua kuali deh. Ah. Ko bajaso ko. Ini gas paten, kuih. Iyo. Ini dagiang, ya? Iyo. Cek tadi ko. Cek tadi ko, ko abih ko tambah ndak? Kalau abih ko, abih ko panjek sikit deh. Es. Tak ada es. Sementara ya lagi. Ale. Ajinomoto ada, Wan? Cek dia dua, habis nan yang nan satu. Ada Ajinomoto, Bu. Tak ada, habis apa? Ajinomoto tak ada? Masuk dulu, eh. Kuah kari, anu, serbuk kari ada tak? Ah, serbuk kari, mana? Siwil gilo. Itu kopi, buat teh. Ah, ini apa, Pak? Itulah, Soy. Masak, yo, model mantap-mantap. Oke. Makcik gitu, eh. Makcik, ya. Kasih garam. Kasih garam, eh. Iya, saya. Urang nan kok lawak dengan pas ko kan jadi budo. Ah. Saya lah, Bang. Budo, anak budo kan? Ya. Awak budo lah lawak. Kan saya. Kecil jana lawak lah. Iya. Tamak lah budo lawak lah. Eh, wih, kan, eh? Iya. Nanti buat tu kawan tu, tu baru tadi kan. Baru aja. Ada. Ada. Tapi yang kau aneh balik sini buat. Lah. Lah habis paro lah. Macam ambiak dia tu dipilin ko diantam eh. Diantam je, diantam kan. Digigik eh, ha, diantam eh. Ni bang, buat kau agak mencangkuk ni, mana, bang? Melarang aja. Aku ceragah, weh. Oh, ciek ko tingga tu isuak. Nan tu ado je lagi. Ado ni. Tunggu nah, no lu. Tapi dakek pinyangek. Ya, tunggu nah pinyangek tu. Pinyangek gantiang. Chan, kau pinyangek tu, Chan, beko, Chan. Dikabek tu ngambiak beko kan. Ijuan ngambiak. Pinjam panggang pondok tu. Kalau ambo, Mak Surah ndak tapanggang tu pondok. Tapi kalau, oh, iyo, panggang, tak, abih, abih sekolah mau. Pondok tu? Sia manjual? Kayu sabalah, kayu sudah batambang sabalah. Sia manjual pondok tu? Hah? Marah semua. Sampai ado pondok aja. Dulu kan ayam. Satu ayam tu mati dalam badan. Mati tangkak ayam. Ndak ado yang makan, mati lah kawan ni. Ndak, ndak ado yang makan. Mati ayam. Makan ayam kadang-kadang mati. Ya. Ular gitu, ular di, nampak ni. Itu dah kira. Kalau ular yang kau ular. Ular, yo, makan aja. Nah. Itu dah nampak kasar-kasar ni. Ini dah lah. Ado tu dicibuakan sasakali kan, kana ayam tu. Bantuak adonan lagi. Nampak jejak anu tu lah, balaso, sap, kan. Jangan deh, tak apa-apa lah. Siko nan tu, nah, ado waktu kan. Sawah. Kono, kono, Pak. Oh, ado tu, kono, tu, Bang. Oh. Yo. Mana, Pak? Ada di tembok. Mau lakang anu, ya. Masih. Siko, ada kok. Mano nampak tu dulu, dulu minteh dah. Ya. Ya. Pernah nampak mau? Jadi lah. Kebun binatang ni. Ayam kalau mati, ayam kapalo ilang. Kapalo ilang, eh. Timong kan tu. Ilang, ya. Kapalo ilang. Iya. Mungkin itu banyak vitamin yang di kapalo, nah. Ni caro mah ado suko makan tu ayam ko, mati limo tu. Oh, ayam. Tu ayam makan, eh? Iyo, mati limo, limo tu ko. Mangga tu dulu panyangko nyo kito najan di salero, eh. Bana di salero, eh. Apo cang? Wah, senang kan? Jalok deh. Apo makanan sampai habis deh, kan? Kana ado, Pak. Itu pesen itu. Nah, tu, kue nan lain di, nan modelnyo Jozal, kan, makan, ya. Jan, ya. Nah, itu aja. Bukan dicirinya aja. Awak namuah dah, cakak lu buat, eh. Selero, eh. Gigian tu, maksudnyo bantu, eh. Bantu, eh, bagi gitu aja. Ndak pernah ka tarompa tu juo tu. Tarompa. Kadang-kadang pijaknyo mati sorang. Kaki. Jangan pijaknyo. Pernah ka tarompa tu. Isi lah, Mak, iko pun. Awak minum aia kapi, eh. Rokok Surya di, dia. Tigo sendok, ya. Mewah sendok, eh. Bayo, eh, tigo. Eh, rokok, Bang? Hah? Rokok, rokok lain. Rokok, rokok. Rokok, Bang. Apa, Bil? Si Bil jalan je masuk. Jalan dia. Lalu minto lah, kan, ndak tahu. Ndak tahu ke, Pak? Ndak tahu, Pak. Dah, dah salamat, Le. Bako salamat ko nak ko. Nak pijak kan ko, lantu kita dende. Bako salamat ko nak ko. La ilaha illallah. Raso iko kelapo tu, eh. Iyo. Kenapa nyebir? Raso ikan mudang, raso, eh. Ikan mudang. Mamak ah. Basalah lah, Mak. Caliak itu tu, makan urang itu. Komen urang itu. Ah, macam ni tu tinggi tu, Mak. Gara-gara main sadang elok. Rajin moto, eh. Moto kan, iPhone rancak. Ini tadi yo. Baru bisa nampak. Baru. Cak lagi. Eh. Ha. Kau mado engkinyo bukan nampak. Siapa biar tadi kau? Iyo. 360 ah. Iyo. Bana kau. Itu lian ado, Mak. Iyo. Mana tu? Ayam. Belum di mata tadi. Ado urang merah. Ado iPhone. iPhone. iPhone tak ada merah. Oh. iPhone. Iyolah. IPhone biaso nak rancak merah. La ilaha illallah, alamak ni. Nah, tu nampak tando yo, malang ah. Ado di kampuang Mak Menong, Mak. Tenong baja namonyo. Tenong baja, standar tu itu kan. Dah tu, dek kakanyangan, ilang puso kan. Dah tu, talalok sambia duduak. Tajam duo baleh ko, eh. Takajam, Mak. Takajam duo baleh. Jam 6 sampai jam 12. Takajam, ceh. Eh? 10 minik. Hah? 10. 10 minik? 11. Saya potong dulu. Ulang mau aku buang dulu. Tabang, anu, eh, betul nyak kan? Iyo. Bang, anu, eh. Macok dah jatuah tu tadi. Betul ni. Iyo, iyo. Kau litak. Ambo tu dah. Kau litak kan? Kan kambia ciek kan tahan ka 2 jam, ka sajam nak. Oke, nasi masak. Ado lah tanago nak, ado lah tu muncul, balam bini tu ni. Bawa anak kan. Angek apo nah? Dari tadi kamera ni. iPhone tu sensitif. Karena sini ada api, ada matahari ni kan angek. Bawa iPhone. iPhone berapa? Lapan. XS. Apo nak pakai apa? Dia tu bayu. Eh, tambah tu. Enggak. Ndak lah pakai noro ko. Apo entek? Ada. Sowen cak. Emang lagi sowen nak keluar tu. Dapek iPhone mano? Ai, binik tu samantaro baterai abih. Udah tu angek. Amuah tapanggang angek. Cuma aja. Kok? iPhone batua yo? Apo merek tu? Infinix. Infinix. Siko tak itu jadi nak. Wan, Wan, Wan. Mana ni bau ini? Tadi yang ada. Berarti pintu tu ni bau ni. Siko tak ada. Iyo. Suruhnyo pacubik. Urang tu jago. Jangan pulang ni urang ni kan. Pacubik tu pulang urang. Kito ado urang kan jago. Karena ada dia perlu cari gitu. Hah? Iyo, nyo biaso, biaso, mayo. Ado sampai manjahit malah. Nyo pacudi mamasaknyo, masak bagiliran. Iyo. Nyo ado tiga, balimo, bagiliran masak, duo-duo lah. Ah, tibo dek inyo mamasak, ndak masak doh. Lelok, eh? Yo, lelok, eh. Sudah tu, udah nyo ado urang marah, digoreng urang lauak situ, eh. Mambu tu digoreng urang kan. Tingga nyo sasai. Ndak digoreng ai doh. Tapi beko, sudah digoreng nan lain tu, nan sasai tu, diagiah lado, letaknyo di ateh sakali, nan gadang sai tu. Iyo. Ambiak lah itu dulu. Wah, gadang sai kamu aja kan. Manga dikunyahan samo putuih lah. Kalera namo aja, pulang ni kawan je kan. Pun nak masak lauak tu lah, masak, sumpah. Iyo, kan cadiak bana lo, pulang ni urang kan. Iyo. Urang ni dikilang kan, masak bagiliran. Iyo. Masak awak baduo kan, awak nah. Tibo ni gilirannyo, nyo namuah masak lah. Banyak alasannyo, ndak pandai lah, iko lah kan. Makan ndak pandai? Makan pandai. Ado lamak makan lah duo patah tu. Ikunyo namo putih tu. Ado kan namo ikulan tu. So, rancak aja. Siapo rancak tu, nah? Pamindah ni payah kan, kan? Video ko ka HP mah, ka Android namuah, Android namuah kan? Nah, baco ngiriman. Tantu ngiriman aja, no, WhatsApp ni nak. WhatsApp pacah. Pacah kan? Oh, pacah saronyo. Bisa 2 minit. 2 minit labiah asa kan? Gambarnyo pacah. Oh, gambarnyo. Kencang, kencang. 3 minit ah, 5, 4 minit ah. 8 minit dah nak. Ado 10 lah. Kalau belakang lah merah. Belakang lah merah. Iyo. Belakang muka tak ado. Oke, jangan marah, nak. Tekan merah tu, marah. Tangah. biaso duduk eh. Paniang apo yo, paniang alek. Ang golek-golek eh, tapi labuah tu pacah eh paruik ang tu mah. Makan ang takuik an. Awak kakak awak ado siko. Pai ka umah mamak, pai ka umah kakak. Si Iris ado siko, si Del ado siko, si Oji ado siko. Ah, kama, apo urang neh? Ya, iyo, paniang tu makan bisa, makan bayar-bayar, rokok urang tahan tu kan, mintak ka kakak jangan. Tu malah suai lah kan. Iyo, makan ka bara bana lah nyo. Okok mo bara nan 10 ringgit sabungkuih nyo, ndak maha na mah. Sari na lah mancari pitih 10 ringgit, 20 ringgit sari. Sanang mancari pitih ko nyo. Astaga.